Aṭas n Leqbayel i ixeddmen deg uḥric n les assurances, neɣ win i yebɣan ad iseḥbiber ɣef terwiḥt-is neɣ ɣef cci-ines. Did-neɣ Mass Zahir Hani, aṭas iseggasen-agi i txeddmeḍ deg uḥric-agi-ni. Ay adra, d acu d ṛṛay-ik ɣef ṛṛeḥba-agi-ni? D acu daɣen ad d-tmeslayeḍ ɣef uḥric deg txeddmeḍ? Azul fell-awen, tanemmirt imi ɣ-tefkim tagnit-agi i wakken ad nesqerdec ayen yeɛnan les assurances, neɣ aseḥbiber, neɣ asenkid akken i s-neqqar. Nekki s yisem-iw Zahir Hani, d propriétaire n Soma Prévoyance Assurance, d takebbanit iqeddcen deg useḥbiber, ama f tkeryas, ama f ixxamen, ama f ixef umdan, ama f win i d-yerzan ar Kanada d iminig neɣ d inebgi ar twacult-is, neɣ ar wid i s-ifka lḥal. Donc, nekkni am akken i d-tenniḍ, tezwar-d zzit, safi qrib 10 iseggasen deg mi nqeddec deg uḥric-ayi, les assurances. Am akken twalam, rreḥba-yini, tikkelt tis snat i d-nerza ar ɣur-s, imi lliɣ deg wid i yellan deg la création-ines, yeɛni asmi d-nesbedd le réseau-yini des professionnels kabyles, yeɛni wid iqeddcen iqbayliyen i yellan di Montréal neɣ di Kanada neɣ di Lkibek en général. Donc, ad nini ansuf s kra win i d-yerzan ar rreḥba-yini, ama d tikubbaniyin i d-yusan ad sneɛten d acu xeddmen, d acu am akken i zemren ad d-ilin s lfayda i werbaɛ-nneɣ i yettidiren dayi di lɣerba, ama d wid i d-yerzan ɣur-neɣ bac akken ad ten-nwali, ad nesqerdec yid-sen timsal, yal yiwen s temsalt i t-yeɛnan. Nekki, s isem-iw, s isem n tkebbanit Somam Assurance akked Somam Impôt et Comptabilité. Imi aql-aɣ dayi i wakken ad ɣ-issinen imdanen belli ma yella ḥwaǧen aseḥbiber, ad d-rzun ar ɣur-neɣ ar l'adresse 2577 rue Jean Talon Est, neɣ la tenue de compte en comptabilité, neɣ la déclaration d'impôt, ar Somam Impôt, à la même adresse, au 2577 rue Jean Talon Est, u tanemmirt-nwen. Tanemmirt, afud igerrzen.